Gel a le, kipa um kasa lheh jengin. Kei hin tua hi army sung biodata chu ana sem lha tan chu kan sei talou ding ahin. Kipa thu chomcha sei kanom in. Tua kipa thu kan seina dinga chun ipi le, themkhat hin nungpat jep tang kate. Akho poi pha jong kinosam poi in Pathen lungset go jong phai. Kei hi kana lutna hin Kesajal a kana um ahi. Chula kona khu Kesajal tile atamjon helou mate, Vakaphoi tamjon helou hin. Kesajal a khun 1997, 96 December kum thah le kum lu kikah ti ding tante cha khun army joining Shillong kana che tai. Ache chun, aneo khat laiya kisun lou lou chu kan sei hi tan tin. Cha hin, cha kona chu kana cha Shillong kana jun hin, Shillong a chun adang chu, lang chu le ka ko wal ta in. Chuteng le 2004 la hi lai Gamlung phai kong lhun kit e. Cha chu kei sipai hi kum sagi, kum get tabang kana pan hi tan. Ache uva chu lai kong len lhau hi. Ti chu abul chu themkhat kasei hin tin. Tuni nikho in Pathen lungset a jal in, ngailut sopi u le nao, chuteng le loi le pai te ho hin, ei ngailut cheng, akikou cheng cheng, nahung cheh uvin, amasa pen pen nachung cheh uva kipa thu kahin phong in, nabon cheh kei salam kei kabol man poi, kapa neo jong sei tan, chuteng le injo Hekin jong sei tan. Hijongle keima tah jong chu nabon cheh kei uva salam, kajana salam kahin bol nom in, nabon cheh kei uva din kajana salam kahin pe uve. Chuna ban kit na chun, ga kisei kit na le tulai hi toh le tham jong khoh tan, aboi in. Ahijongle nahon nei ngailut behseh u, ahilou le nei gel khoh jal uva chu nahung hi ti jong chu kaga sei ding kipah in, chuteng le keiman lethuhna ding ima kanei pon. Nachung cheh uva Pathen in nabon cheh kei in phatthei naboh mai hen lang. Chuna ban kit le, ga jom pai pai le kipa thu lang chin sei pai pai kating. Chuteng le Kesajal a kana um lai uva chun, Vakaphoi kana um lai uva chun, houbung mipi ten jong taona eina kou uvin. Loi le pai hin, chuteng le pastor ho hin, chuteng le sopi u le nao chun, itam insung maicham a jong eikop diu katahsan in, amaho chunga kipa thu kahin phong in, achuna ban kit na lai Khojol kahung lhun uva jong hin, kakho jong chu sotna chu athah le a kana lut jeh uva chun, ahi kham kham a chu nu le pa te ahilou le khanglai te jong na um poi, nu le pa te ho hi nacheng mason jong Pathen thu ahin hat ti le nei tolkhom uvin, taona eina kou uvin. Chuteng le chomkhat kahung khanlen jep kit uva le, BYF ho min, Women's ho min, amahon jong abon cheh uva ahin ngol taona hi, service bol ho, ahilou le gampam a um jong kaphachom thou tauvin. Abon cheh kei uva hi taona eina kou uvin. Chuna ban kit na jong chun, ahung che be kit na le eiho Tujang area nute kiloikhom ho jong ahin ngol taona nei uvin. Amaho jong chun gampam a um hen lang, lekha sim hen lang, service bol ho ipi jouse chu eina tao kou uvin. Chuteng le ahung che kit in ahile tua Tujang area pate pastor ho ham, adel ho lamkai ho kiloikhom na jong ahung kiminphah kit in, amahon jong nasatah in taona eina kou kit uvin. Achun ban kit na, insung langkah kipha kit hen lang le, keiho khosung chu aban ta in, insung a jong hin, iga ngaito a le, kanu jong, naocha hi kipom doh te. Kanu jong hi Pathen a jong chu ahin hat be pon. Hijongle kanun jong mitlhi lou le eina tao khop in, lai khosung mi jong mitlhi lou a eitao khop soh kei ding chu katahsan in. Achuna ban kit le, athupi pen chu ahile kaloinu hi nahe soh kei uvin. Khosunga hi jong hi, portfolio chu ana pu sao sao uvin. Hijongle insung ngailutna, keiho achate hin kei hin, ajipa hin ngailutna jal hin, jingkah seh le khovah masang huhna tao mi khat chu ahin. Ama jong kipapi lheh jeng in, chuteng le kan minphah a jouse chun, eitao khopna jal uva chu, hichan kan phah e ti chu kaphondoh nom kan phah e tin. Hiche jouse, nangho jouse, eitaopi khop jouse, chuteng le alhangpi hen lang, loi le pai loi ima jouse jongle, achung cheh uva kipah in nangho Pathen in phatthei naboh uvin tin. Chuteng le, kaloinu ga kisei be kit le, nahon sei le kaloinu apa chai nati mai thei uve. Ama jong hi ana sa lheh jeng in, Pathen lang ahin. Kakipapi lheh jeng in. Numei tamtah ho chu kapa neo hon ahin sei ten, kanu neo hon ahin sei ten. Sepai ji jong mi tamtah hi, aji chat bai ja sepai pang thei lou mi jong, ei koma mi chapang dimset in kihesoh kei ahin. Ahijongle lang chu ha kiminpha da ta tin. Amaho taona jal a, amaho kitahna jal a, amaho eiha panpi jal a keiho hichan gei kahin phah ahi. Ti chu kahin phondoh ahin tin. Kakipah mama jingin, itao kom ho, ipi ho jouse, thil jouse chu, banner a kitah banga chu, Pakai panlou ima chu kibol jou lou ahi. Pakai Pathen in eilungset jeh uva, nahon eitaopi jeh uva, chule neingailut jeh uva chu, hichan hi kahin phah ahin tin. Hichan jong hi, Pathen in eilungset uva le, maban kit jongle damsot a hinsot a eimusoh soh kei uvin tin. Aban ban chu kingailutna jal a chu, kikhop khom jing diu ti chu, temna jong kahin nei tha ahin tin. Chuteng le, kipah soh kei na bon chu kei uvin, sei jou lou ti da, hachang pa kipa nong kei pa lungthim tah in kanei. Nangho jong, kipapi jeh a chu nahung jeh u chun nangho chunga kipah soh kei jin. Nangho Pathen in phatthei naboh uvin tin, insunga jong vangphatna, hamphatna chang soh kei uvin ti chu kahin vailhah nei tante. Chan chu kahin sei in tin, kasei lhinglel, kaminphah lou aum kha jongle, Pathen min in kingaidam u tin. Isei doh chung uva chun, Pathen in ibon cheh kei in phatthei eiboh uvin tin kipah e.